Kafatlı tveri. Áttu til oktober. Hérna tók eitt á hann. Master bait. Sönrei líki ykkur. Eða hvað þetta á að vera? Og? Var að missa hann? Nei. Var þetta ekki fiskur? Jæja. Nei. Hefði. Á, ég reyna að taka hann. Hvað gerðist? Ég fekk eitt lax hérna nokkurnar svona stað. Það bara hérna fyrir ofan, þannig að við steininn. Það stíða henni. Þetta skemmtilegur strengur, þingstrengir. Hann hefur bara sýnt ekkert með nýju og... Já, hann hefur verið að ná seita. Þetta sniðug hann að fluga. Já. Þú maður að sjá hana. Sérðu hana hús. Þetta þessi gæntfræð sem við kallum. Ég er bara til sko, segir hvernig einn öngullin er. Já, þú er lað með henni.